Usaldage sisetunnet. Intuitsiooni pealt tehakse enamik otsuseid ka igasuguses äris ja kõiges muus poliitikas tehakse intuitsioon. Seda on uuritud, see on nagu fakt, et inimesed teevad otsuse intuitiivselt ära ja pärast ratsionaliseerivad numbritega ja kõige muuga. Enamus otsuseid tehakse intuitiivselt. Nii et ärge pabistage, tehke ära ja saab minna veidi teoreetiliseks ja öelda, et usaldus on siuke asi, mis tekib, koosneb kahest asjast. Üks on loogiline usaldus ja see on see, et inimene või et inimene käitub nii, nagu ta on ikka käitunud, oodatud moel. Siis tekib usaldus. Kui on kella 8 kokku lepitud ja ta alati on kella 8 tulnud, siis ma usaldan teda, et ta tuleb ka järgmine kord kella 8. Saate aru, see on nagu lihtne, see on mõistusega usaldus. Keerulisem on usaldus, emotsionaalne usaldus, emotsionaalne pool usaldusest. Ja see tähendab seda, et ükskõik, mida ma teisele inimesele räägin, ka ise endale, et ma ei tea, kuidas see välja näeb, skisofreeniline, aga et ta ei kasuta seda kurjasti ära. Nii lihtne ongi. Ta ei kasuta seda kurjasti ära. Mõelge, see on natuke ka teie ja nende noorte vahelise usalduse küsimus. Mis iganes need noored sulle räägivad, ütlevad, teevad, nad peavad tundma, et sa ei kasuta seda kuskil mingis kontekstis kurjasti ära. Eetika, jah? Jah? Ja niimoodi tekib usaldus. Ja teie paradoks nõustajatena on see, et teie peate a priori mingis mõttes neid usaldama. Te peate tekitama neile usalduskrediidi suurema, kui see hetkel välja paistab. Mõistate, et nad pole veel nagu midagi juba teinudki, aga te peate juba rohkem neid usaldama, kui nad välja paistavad. Ja samal ajal pidage meeles, et nende usaldust te peate teenima. Ja see on pikaajaline protsess. Iga kord järgmine kogemus. Kogemuse pealt teenitakse usaldust. Ja nemad katsetavad teid. On väga selge, et kui te enne varem ei tunne ja te saate kellegi nõustajaks või kellegi projekti sisse, siis teid hakatakse testima, katsetama. Noored testivad. Saab usaldada, ei saa usaldada. Ütlen välja, vaata, mis saab. No, midagi ei saa. Ütlen suurema asja välja. Teid hakatakse tõenäoliselt testima. Ja oleneb siis, kuidas te käitute. Et kas teenite usalduse või ei teeni. Ja usaldust on lihtne kaotada. Vastutuse koorem praegu läks niimoodi.